Аудиовизуальнай нэһилиэстибэ национальнай киинигэр түөрдөнтөн тахса тыһыынча киинэ видео докумуон бар. Киирбит киинэ докумуоннар государственнай учуокка киириэхтэрин иннигэр улахан экспертизаны ааһаллар. Хас биирдии докумуон үс носительга DVD-дискэҕэ көһөрүллэр. Ол гынан баран, DVD-га баар докумуоннар үйэтэ суохтар уонна элбэх ороскуоту эрэйэллэр. Технология балысханнык сайда турар кэмигэр маннык харайыы эргэрдэ, ким кэм хаамыытыгар сөп түбэспэт, ону ааһан эрэлэ суох. Диски кэбирэҕин бары билэбит, оччотугар кэлэр көлүөнэлэргэ муспут баайбыт тиийэрэ уустуктардаах буолла дуо? Бүгүҥҥү кэпсэтиибит хас биирдиибитигэр туһаллар. Ол курдук оттон биһиги билигин олорор олохпут кэлэр өттүгэр улахан история буолар. Онуоха бу историяҕа уһуллан хаалбыт докумуоннарбыт хараллыылара күн бүгүн сытыы боппуруос. Бүгүҥҥү тиэмэбитин биһиги киинэ докумуоннар сүтэр кутталлаахтар дуо диэн ааттаатыбыт. Онуоха эһиги эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһарыҥ, этиилээх аналаах буоллаххытына эмиэ үллэстээриҥ диэн ыҥырабыт. 8 914 279 сүүрбэкки 62 диэн нүөмэргэ суруйаарыҥ, итиэннэ студияҕа нүөмэр 42 38 97. Иван Спиридонович Жараев аатынан Саха Республикатын норуоттарын аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин национальнай киинэ Уһук Илин региоҥҥа соҕотох идэтийбит тэрилтэ буолар. Кини аныгылыы технологияны үлэлиирэ тоҕо кыаллыбатый уонна салгыы хайдах харайар соруктааҕый ол туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтиэхпит, онон студияҕа кэлбит ыалдьыттарбытын ыҥырабыт. Пожалуйста, кириэм. Түгээнэн? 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 Түгээнэ. Түгээнэн? Түгээнэн? Дьэ, бүгүн кэлбит ыалдьыттарбытын кытта билиһиннэрэбит. Афанасий Иванович Ноев, Саха Республикатын култууратын уонна духовнай сайдыытын министрэ. Түгээнэн? Үтүө Гаврил Игоревич Харлампьев, бу Жараев аатынан Саха Республикатын норуоттарын аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин национальнай киинин директорын эбээһинэһин толорооччу. Түгэ. Анна Владимировна Пшенникова, бу Саха Республикатын норуоттарын аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин национальнай киинин сүрүн харайааччыта. Түгэһинэн. Түгэһинэн. Марина Сафроновна Винокурова, Иван Спиридонович Жараев аатынан Саха Республикатын норуоттарын аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин национальнай киинин сүрүн архивиһа. Үтүө Марина Кентьевна Петрова, Сивцев аатынан Намнааҕы историко-этнографическай музей фондатын харайааччыта. Үтүө Алексей Семенович Романов, режиссер, сценарист, продюсер, уонна Саха фильм уус-уран салайааччыта. Үтүө Уонна Василий Борисович Бачуров, Саха Республикатын инфокоммуникационнай технология киинин сыыппара тосхоллоругар салаатын салайааччыта. Үтүө Тэ бастан турутун бу аудиовизуальнай киини кытта биһиги бу биэрибитир арааһа бастакы кэпсэтиибит. Бу биллэн турар оттон аҥардас тэрилтэ эрэ быһыытынан буолбакка хас биирдии күн бүгүҥҥэ буола турар олохпутун история хаалларын кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэр аналлаах дьон буллаххыт. Эһиги хайдах туттан хаптан олороргутуттан, эһиги экспертизаны хайдах ыытан, материалы хайдах харайаргытыттан улахан тутулуктаах. Билигин баар кыһалҕаны тута бэлиэтиибин, DVD диске диэн бары бэркэ билэрбит курдук үйэтэ хуоҕа биллэр, тын хас биирдии киһи туттан кэллэхпит дии. Билигин кэмэ ааспыт кэмэ, онон ити эмиэ биир улахан сүрүн кыһалҕа. Ол аата инники өттүгэр хайдах харайабыт диэн. Тоҕо бу оҕотох улахан тэрилтэ арыланан сайдыттан хаалан хааллан диэн ыйытыы. Чэ бастан туран оттон Гаврил Егоровичтан ыйытыахха эн ханаан хайдаҕый? Биһи тэрилтэбит тоҕонолталаха үөскээбитэ ол курдук биһи бастакы президент Михаил Ильич Николаев поддержкатынан бу хахабыт сиригэр бэйэбит киинэбит видеобут архивын хаалларарга диэн ол иннинэ барыта Российскай фонда бара турбута. Ол курдук бэйэбит историябытын манна хааларга диэн толкуйдаан инник тэрилтэ тэриллибитэ. Ол курдук билиҥҥи түргэн эһэппит төрдөн тахха уже единый сохранение бар. Онтон холобура цифровой формакка ахтаха билин онтон биһи төс тоҕон биир эрэ терабайт информацияны хаҥа цифровой формакка көһөрдүбүт. Ол бартын булбатах. Ол ата хаҕаланан эрэр курдук. Үллиһ дьабыт окунан эппикке курдук DVD тоха дискага биһи ини ураһа дьабыт онтугабыт була эппеттээн билиҥҥи хаҥа үйэ ирдэбилигэр качествотын эмиэ эппеттэт онно холобура эппикке курдук бес хыл ити дискабыт хытар онтон була эмиэ хаттаан хуруйан перезапистан хия ханаа диэн ол билин проблема бар билин холобура цифровой формат көрбүтөр аныгылыы оборудование лыпытанадан би она сылта онно үлэни хаалааппыт онно холобура омук хирин тугун системаларын үөрэтэ дьыппыт онтон билиҥҥи хаҥа ирдэбилинэн биһи хаҥа российская отечественнай үлэһиттэри тохтэтилиттэри үөрэтэ дьыппыт ол курдук билин московская фирма умный архив диэни буламмыт олор холобура опыттаахтар кинилэр российскай государственный архивга үлэһэллэр ол курдук ити технологияны билин үөрэтэммит ини биһиэхэ республикатар аҕала эмиэ Инник система хранения тэрийэхпитин наада диэн ити үлэни оҥоро сылдьабыт. Отой холобура үлэлии сылдьар дьон кыһалҕаҕытын хайдах көрөҕүт? Онтон биллэн турар ити эттибит били эрдэттэн биһи DVD кассетаах түмпүт буоллахпытын тукабытын 5 сыл буола-буола хаҥаттан атын носительгэ көһөрөн испиппит дискаҕа. Онтон билигин үйэ хайдыытын кытта ол дискаттан эрэ буолбакка электронный эмиэ уурап буолла дии. Бу ону 40 тыһыынча диэн наһаа элбэх. Аны туран буоллана дьон аҕалыта эмиэ элбээн иһэр. Биирдиилээн да дьоннор аҕалаллар, бу биһиги идэлээх союзтарбыт бааллар, холобура кинематографистар эп. Кинилэр материаллар эмиэ үһүтэн имэлиэн хаалыа дии. Ону ол билин дискаҕа ол кинилэр хас эмэ күн имэдьиһи дьон устубут кинокадрдара хайдах даҕаны манна батан түмүллэр кыаҕа суох. Ол бу хаамай улахан проблема бу буолар. Ото холобура ити харайан халааҕа билигин ол төһө даҕаны цифровойга көһүү буллаҕына иһин бир туга бар булла дии. Бэйэтин оригинальный носителе диэн. Аха, биһи боллаҕына бу Гаврил Игоревич эппитин курдук 96 сыллаахха тэриллибиппит хөп. Уже 28 сыл буоллаҕа дии. 28 сыл тухары биһиги мунньубут киинэ-материалбыт олус элбэх. Онно биһиги те араас носителига харайан хытабыт. Кинопленка диэн холобура. Ити кинопленкабыт буоллаҕына үйэлээх буолуохтаах. Кинини Харайыытын харайыыта, аха, ону биһи Сөптөөх буолла. Да, сөптөөх буоларын курдук били реставрацияланар. Отдел реставрации да бар болон сөп этэ холобура биһиэхэ. Ону биһиэхэ буллаана хайдар кыаллыбат биир киһи дьарыктанар. Той тэрген били кумааҕы архив курдук эмиэ туох барыта хайыр буллаа сүтүөн хөп, ол иһин ол боллаана ол кинопленка кини как первый этот туох этэй позитив курдук ди бастакы көрүҥэ ол иһин оригинала диэн кини бар булуохтаах обязательно холобура биһи архыппытыгар. Онтон ити онтон биһиги ити DVD дискаҕа көһөрөбүт, ол онтукайбытын ити үс көрүҥҥэ үс рабочий копия оҥоробут, страховой оҥоробут уонна все туһанарбытыгар оҥоробут. Ол оннук эрэ гыннахпытына биһиэхэ оттон ити материалбыт хараллан Ичеттибит 5 сыл хараллар диэтибит. Ол ата барыта сроктаах. Холобура биһиэхэ DVD диска туохха аҕалаллар? ВХС кассета аҕалаллар дьоннор хэп. Олор буллааны 30 эрэ сыл срок хранения 30 эрэ сыл. Төһө да чүй харай. Аха, холобура билигин ол тоҕуһан ата инник тоҕуһан сылларга бар болбуттара ди итинник кассеталар били уһуллуу улустарынан телестудиялар имбаҕа бааллар эдэ холобура. Ол оннуктар билигин биһиэхэ аҕалаллар. Гынан баран биһиги ону ити туохха DVD-гэ көһөрөбүт, онтон ол электронно хайыһатыыбыт боллаҕа ди. Ото DVD-ттен көһөрүү бээтиттен холу 5 сыл боло боло улартабыт тетинде. Ол носителин улартаргар кини качествоты мөлтөбөт да. Кини качествоты мөлтүүр, ол уһун биһиги билигин именно электронный туохха хараллыахтаах диэн качествоты үтэлигин оҥоро булады. Аны болланна бу кино лентаны боллаана 35-тээх профессиональный кинооператордар устубуттар хэ. Кинини биһиги ол проектор нөҥүө буолбакка барытын маннык түргэнник барыахтаах этэ буоллаа ди манны Москвалар кенерин курдуһэ түргэнник цифраланан тагыстагына дьоҥҥо доступный буолуо этэ буоллаа ди оннук наһаа элбэх. Аны ол иккене пленкан боллаҕына 35-тээх диэн, 16-лаах диэн, 8 миллиметрдаах диэн. 8 миллиметрдаах диэн ото биирдилээн дьоннор устуулара болар. Онтон 16-лааҕын боллаана арый сайдан истэхтерине болла. Аны бу балар туралларыгар тус-туспа местелерге туруохтаахтар. Кинер цветнойдар диэн, кинер харын нөөхтөр диэн, бу кинер бэйте баһаарына өттүнэн эмиэ туга суолталара тус-туһунаннар, ол уһун кинер турар сирдере барта тус-туһунан буолуохта. Ол уһун самый улахан проблема бу ити. Ити боллаана Марина Сафроновна эппитин курдук биһити кинопленка 35-тээҕи ди. Холобура биһиэхэ бааллар кинопленкалар. Только биһиги оннугу кыайан көрөр кыахпыт суох. Оннук оборудованиебыт суох. Холобура ити да, ити Красногорскайга быйыл биһи командировка бара жыппыт бу министерство биһигини поддержкалаан өйөн. Ол онно кинилер холобура ити голландскай мандык туохтарыл буттар эбит бас тын туохчакаби оборудование остуол курдук. Ол онно көрөллөр барытын. Уонна цифраға көһөрөн иһэллэр. Инне гынаммыт биһи быйыл Российская технология тоқ аппаратура хох. Урут били немецкайдар, голландскайдар балдар эте. Балдар эте, ха. Билим ханыр билен российская технология биттен, ол онна билин холбора устук өскан таса. Би онар кытайдар үйрөтө тапытын бар доох диден. Аны китайский ме хох. Афанасий Иванович, ото бу кин сайдыытыгар сокун тосхол бөҕө бар ди. Ити тоҕо арылынан халари тоҕо кыллыбат ити хаңарды үттүтүгэр. Бастан туран 2005 сыллаахха бу аан дойдуга аудиовизуальнай нэһилиэстибэ диэн биллэриллэн турар. Уонна 2005 сыллаахха биһи республикабыт биир бастакыннан аудиовизуальнай нэһилиэстибэ сокуонун ылынан турар. Онон бу киин үлэлииригэр тосхоллор оҥоһуллубуттара диэн этиэххэ наада. Уонна аудиовизуальнай кииммит ото дьиэтэ уота игин ити бу үлэһиттэр этэллэрин курдук, коллегаларым этэллэрин курдук кырдьык өр сылларга быһаарыллыбакка кэнники эрэ бу Саха Республикатын Ил Дархан уонна правительствота өйөөннөр билигин дьэ дьиэлэрэ-уоттара быһаарылынна. Уонна оттон ол туох үчүгэй туруктаах дьиэ-уот. Онон кинилэр бу температурнай режимнара уонна оборудованиеларын иһин боппуруостара дьэ билигин программаҕа киирэннэр үлэ баран эрэр диэн этиэххэ наада. Ол курдук биһиги вообще республика цифровизациятын боппуруостарыгар биһиги бу сыыппараҕа министиэристибэтин кытта билигин Ил Дархан урааҕа тахсан турар цифровой трансформацияны хайыннарыы киэнэ. Онон бу киин цифровой трансформация киинин кытта бу аудиовизуальнай киин үлэлээннэр билигин дьэ бу баҕарар оборудованиелара үбэ-харчыта көрүллэн кэлэр сылларга ылыллыахтаах уонна бу эппиттэрин курдук кэнники сылларга сүрдээҕин үөрэттилэр хантан оборудование ылыахха сөбүн игин ол гынан баран ити хомойуох иһин араас туохтар улахан биричиинэлэринэн игин билигин омук оборудованиета кэлбэт ол иһин биһиэхэ дьэ отечественное оборудованиены ыларга дьэ кыах баар буолан эрэр диэн этиэххэ наада. Отол ата Россияҕа оҥоһуллубатах буоллаҕа дии диэтин дии. Чотугар хайдах кыах баар Оты тугу оҥоллар били пленки на пленканы көһөрөргө диэн оннук оборудование билин хох российский диэн вот именно архивы оҥорорго диэн аны именно цифровой формакка хранить гынарга диэн оннук бар уже оҥоһулунна онон буллаҕына билигин Москваҕа холобур оннук технология уже үлэлиир ол иһин була биһиги үлэһиттэрбит холобур урукку эргэ пленкалартан харазы туохха аныгылыы оцифровка оҥоро биһэллэригэр кыах баар буолар оннук оборудование ыллахпытына ол иһин буоллаҕына холобур биир форматтан биир формакка көһөрбөккө эрэ харазы холобур ВХС форматтан оцифровкаланар гына биһи оннук оборудованиены ылыахтаахпыт. Холобур DVD диска хранить гыммакка уже карта память улахан туохтар баалар була. Олорго уже угабыт, онно онтукабыт быдан түргэнник үлэлээбит ону. Ата онно туох эбит, те сыыппараҕа күһү иһин маҥнайгы хардыыларын оһоллууттар эбит. Ол туһунан кэлэр түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит, биһигини кытта бииргэ буолун, кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Аудиовизуальнай нэһилиэстибэ национальнай киинэ сайдыытын сайдыына хаалбытын, ону көннөрөр суоллар тустарынан биһиги кэпсэтэбит. Түрдэн 239 97 студияҕа нүмер уларыйбат, этиилээх аналаах балахат нөмө хуруйарыҥ, WhatsApp нүмерэ эмиэ көрөгү курдук экраҥҥа баар. Дьэ, ити сыыппараҕа күһүү бастакы хардыыларын оҥоһулунна диэн буолла. Алексей Семенович оттон холобура киинэ оҥорор киһи буоларын быһыытынан биир самый улахан эппиэтинэстээх киһи бу киининэн туһанааччытынан буолла дии. Дьэ, Отон биир үттүнэн мен документальный кинини арааһа оҥорбутум Михаил Ефимович туһунан, ити сэрии туһунан, Кулаковскай Сон Шамана диэн поэматынан, онно холобур бу кинилэргэ эрэ буолбакка Москва архивтарга үллээбит. Онон ити биһиэхэ бу киинэ оҥорорго, особенно документальный киинэ оҥорорго ити улахан баас суолталаах. Били холобур история хаалбыт кадрдары булаҥҥын эн били кэпсиир темаҕын арыйыаххын наада буоллаа дии. Ол иһин буолла бу маннык летопись баар биһиэхэ улахан суолталаах диэххэ наада. Ол гынан баран биһиги бу устар үлэһиттэр саамай биир ыалдьар боппуруоспут хайдах гынаммыт бу биһиги устубут киинэбитин кэлин көлүөнэлэргэ хаалларабыт диэн. Тоҕо диэтэргэн биһиги киинэлэрбит кинилэргэ да биэрдэхпитинэ холобур ити DVD диски диэтибит. Эрэл хуох Ити DVD дискэҕэ киирэригэр уже мөлтөөн киирэр. Потому что DVD диске бэйэтэ уопсайынан качествота мөлтөх да. Биһи була режиссердер бары диэбитигэр үксүн карттарга мунньабыт да, карт. Да? Онтуккун була 5 эрэ сыл тутар. Ол аата 5 сылынан эн хостон атын карка ону көһөрүөххүн наада. Онну көһөрөн иһэн, ол гынан баран онну хүтэн иһэр буоллаа дии. Аны туран буола туох эмэ техническэй сырып буоллаҕына ол картын эмиэ алдьанан хаалар. Ырыр маннык ыйытыы үөскээн тахсар. Чэ, 96 сылтан тэрилиннэ диэтибит сөп. Ол гына сокуоннаах бу киин хайдыытыгар тосхоллор ылыллыбыттар. Онно хайдах быһаарыллыбытый бу харайарга туох баар буолуох? Ол аҥардас хос эрэ буолбатаҕа буолуо дии. Эбэтэр ол хоһунан эрэ муҥурдаммыттар. Отон 96 сылтан хаҥа хаҕалааммыт фондубут сылтан улаатан иһэр буолла. Бастаан биир кыра хос этибит, онтон кэҥээн-кэҥээн билэн холобура биһи үс сиринэн фондабытын куорат үрдүнэн тутаата. Өссө фондабыт, страховой фонда Хаҥаласка таһааран уран турара битин. Билин жаһаңа дьиэбитин баһарлан биир дьиэ тутуохпут. Бу дьэ кэҥээммит. Онтон температурный режим. Салгыы сыпыраҕа көһүөҕэ игин диэн кэпсэтии чолго ол онну тосхоһуоҕа бүттү. Бастан туран буоллаҕына туох все-таки кэм кэрдии сайдыытынан игиннэн туохтанан урут биһиги пленкаҕа устар этибит. Онтон видео устар буолбуппут, кинопленка, видео, онтон уже цифра кэлэр хэптэ. Аны була билигин Алексей Семенович холобур специалист быһыытынан этиэн сөп саамай холобур бу туохха храненияҕа хөп түбэһэр дигинэн кинопленка. Оннук батта. Аан дойдутунан барытынан кинопленка буолар. Той дахана температурный режимин сөпкө туһаннахха уонна сөпкө тэрийдэххэ кинопленкаҕа өр хытар. Хепте. Ол гынан баран биһиэнэ Пленка уһуллубат була. Билин да кинопленка билин уһуллубат, биһиэнэ була билин барыта цифра. Ол илин биһиэхэ хайаан даҕаны ону хранигынарга киин бар булуохта. Ити киин туһунан кэстиэхпит биһиэхэ көрөччү бар сеп. Истэбит үтө кэһэнэн. Алло. Дорооболоруҥ. Үтө кэһэнэн. Мин аатым Ирина Чернобурсова, булуҥ улууһуттан Тиксииттэн тиийдим, культура эйгэтигэр Эһигини кэлэн иһэр аудиовизуальнай наследие күнүнэн эҕэрдэлиибин, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини баҕарабын, олус бэркэ үлэлии сылдьаргытын билэбит, үлэлии сылдьаҕыт. Биһиэхэ Тикси бөһүөлэк уонна Морской пуорпут тэриллибитэ тоҕуон сылыгар аналлаах араас мероприятие буола тураллар билигин Тиксиигэ. Кэлэр сылга Бороҕон нэһилиэгэ тэриллибитэ 95 сыла. Онно биһи туһанарбыт эти эһиги фондаҕыттан туох материал баарый, хайдах көрүөхпүтүн, ону булуохпутун сөбүй, Осына булун улуун туһунан төһө видеоматериал баарый диэн көмөлөһөр көмөлөһөргүт буолар бэрт буолуо этэ. Мин билэрбинэн эһиэхэ Восточный Сибирь кинохрониката архыыба баар. Махтал. Аха. Өп махтал. Ыйытыыгытыгар махтанабыт. Аха. Эһиги буоллаҕына аан маҥнай биһиги тэрилтэбитигэр ити электроннай почтаҕа заявка ыытыаххытын наада. Чуолаан туох докумуоннар наадаларый диэн биһиэхэ фондаҕа холобура 34 улууска хас биирдиилэригэр туһунан фондалар бааллар. Бу улууска сыһыаннаах материаллар онно киирэллэр. Ону буоллаҕына отдел учета холобура туохтуур кини заявкатынан бу тиксии туһунан эбэтэр тиксии иһигэр бу ханнык нэһилиэк буоларын дьэ көрөн кини судургутук туохха наадыйарын бэйэтин кытта кэпсэтэн ыйыталаһан баран бу маны булан биэриэҕэ биллэн турар заявканан үлэлиибит. Оттон тото төлөбүрдээх туу эбитэр Аха, биллэн турар төлөбүрдээх. Бу төлөбүрэ буоллаҕына сылларынан араас буолар. Холобура, сүүрбэ түөрт сылтан 76 сыллаахха дылы ордук суолталаах буолан сыаната үрдүк. Аха, онтон 76-тан ол 86-га дылы холобура эмиэ сыаналаах. Барыта сылларынан араас суммалаах буолар. Самай былыргы устуу диэн хас сыллааҕа 24 сыллаах бар. Ээ, автономия Тыһыынча 924 сыллаах бар. Аха. Ати Марина Сафроновна эппитиэр этээри гынабын. Биһи улуустары кытары кыдьык ыкса үлэлэһэбит. Аха. Улуустар хас биирдии улуус пуондата барыта баар биһиэхэ. Биһиэхэ биир эрэ улуус пуондата суох хотугу улуустан ханнык эрэ ханнык эрэ этэди биир улуус дьара суох хаха иһирин үрдүнэн хөп. Уонна буоллаҕына ити биһи опись оҥоробут холобура ити туохтарбытыгар киинэ докумуоннарбытыгар барытын сиһилии суруйан нарык улахан опись оҥорон таһаарабыт. Ол онтукайдарбытын министерствоҕа, ЭПК-ҕа экспертно-проверочная комиссия диэн баар. Ол онно утверждайдыыбыт. Холобура, биһиги итинниги эмиэ электронно туохпутугар киллэрэбит буоллар, ити улуустар маннык ханнык докумуоннар баалларын көрүөхтэрин сөп этэ. Оннук көрөр кыахтара суох. Биһиэхэ холобура ити эмиэ туох буолар. Ити эмиэ биир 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 сыалбыт сорукпут той даханы аһаҕас буолуохтаах. Холобура бумажный туохпутун эмиэ киллэрэрбит буоллар. Онно эмиэ ити туохтар бааллар дьэ. Холобура бу зоннан ыйтар дьону биһиэте заявката ыыт. Онтукай наһаа өр буолар. Холобура хаһан. Би була цифризация сыала диэн ити биирэ база тэрийбит, фондабыт. Биирэ буллаана сайт тэрийбит, онон били туораттан интернетинэн киирэн көрөр. Онно Доступ бар буолар. Опыт бар, база барыта бар, кини бэйэтэ көрдүүр талар, онно онно автоматически уже туох наадатын бэйэтэ быһаарар. Онтон кэлэн Оннук буолар, оннук аха. Холобура, ол тикси туһунан ынырык элбэх маннык маннык боростуойдук эттэххэ ха справкатынан уонна да маннык сюжеттар, маннык устуулар диэн элбэҕи булан ылыахха сөп холобура. Бүгүн Намтан кэлэн олоробут. Улууска эмиэ бу харайар фонда бар эбитчи. Жахада үллэн олорот. Биһи киновидеоархив отдела 2010 сылтан бу Намнааҕы история уонна этнография түмэлин иһинэн үлэлиибит. Үс штатнай единицалаах. Аан бастаан урут тоҕуһунус сылларга киновидеотехцентр диэн тэрилтэ иһинэн баар эбит сеп. Онтон били ыһыллыы тоҕуллуу бириэмэтигэр бу республикаларга барыларыгар сабыллар. Онуоха оччотооҕу киновидеоархив, кинотехцентр халаяччыта Вера Дмитриевна Попова диэн оттон күүскэ ылсан үлэлэһэн программа көмүскээн бу республикатааҕы киин өйөбүлүнэн Намҥа бу икки штатный единицаны көмүскээн хаалларар. Сеп, онтон буллаҕына Элбэх материаллааххытый? Ото биһи материалбыт эмиэ билиҥҥи туругунан үс тыһыынчаттан тахха фондаҕа киирбит бар. Маны таһынан биһи хаартыскалар эмиэ. Туох носительгэ дьаһдьаҕыт? Биһи тону DVD уонна ти хаартарга. Тон кыһалҕабыт диэн эмиэ тубарбыт киэнэ биир техническэй өттүнэн биһиги тон анал специализированный хостор уонна оборудованиелар оттон Киинэ пленкалара бааллар дуу? Киинэ пленкалара бааллар. Олус элбэх билиин даҕаны аҕала тураллар. Хас биирдии нэһилиэккэ оттон маннык энтузиаст туох дьоннор бааллар дии видео устар игин. Олортон Онно бу улуустарга барытыгар бар буолар эмиэ биир сүрүн сорук. Холобура те биһи улуустары кытары үлэлэһэбит. Бу Чолан Марина Сафроновналыын биһи үлэлэһэбит улуустары кытары хөп. Онно баллаана биһиги кыһалҕабыт диэн ити бу хас Үөһээ Бүлүү улууһугар бар, инник штатный үлэһиттердээх, бу Нам Нам улууһугар бар, Онна онда Мэҥэ Хаҥаласка бар. Ди үс эрэ улууһу холобурааттыахпытын хөп. Уонна атын улуустары кытары биһиги баран командировкаларга да бара хатыыбыт. Онно филиал тэрилэрэ хатабыллыбат да. Онну боллаҕына ити это биһиги боллаҕына не үп хаччы вопроһа кыаллыбат. Уонна эмиэ ону хайдах ыланнар эмиэ бу харайалларый дьиэлэрэ уоттара даҕаны харайыы вопроһа күүстээхтик Улус бээтин күүһүнэн үбүнэн бээтин Онна аны эмиэ оборудованиелара суох буолуон билигин ол ВХС кассетаны чэ улуус устунан хомуйуохтара уонна кыайан таһаарбаттар ону цифраҕа. Холобура били туохтар суох буоллахтара дии. Улуустарга биһиги буоллаҕына бэйэбит оннуктар ыйын чэ хомуйан өссө хантан эрэ булабыт, ылабыт. Биһи да билин техникабыт эмиэ эргэрэн иһэр. Манна булааны сыппыраҕы көһөрөөччү дьэ Василий Борисович олороҕун. Дии бу төһө кыаллар боппуруоһуй уопсайынан? Онтон биһи буллаҕына бу культура архив кинин уонна цифра кине буолан бииргэ бырайыагы то үлэлэспиппит. Уонна тон уустуктарын эмиэ үөрэппиппит барытын. Коллегалар эппиттэрин курдук буллаҕына сервердэр буллаҕына архивный частаах буолаллар эмиэ барыта биир курдук буолбаха хаста копия хроническанар буолаллар уонна буллаҕына эппиттэрин курдук эмиэ били дьоҥҥо доступ улаатар булла элбэх киһи киирэн бэйэтин дөкүмүөннэрин көдьүөн сөп. Ону кини харайар кыах төһө барый? Ону барытын бу төрдүттэн Биһи ону бу цифра киинэ инженердара бииргэ үлэлэһэммит барытын суоттааппыт. Примерно төһө терабайты саха сири көһөрүөн сөп диэн. Бу биле туох аҕыйах цифранан хуоттааппыт, улахан цифранан биле холобура НВК тугун эмиэ киллэриэххэ сөп дуу или олох кыракый тугунан архив киинэ үлэтинэн эрэ суоттааммыт эмиэ оннук проектаабыппыт. Уонна өссө улахан скоростаах интернети бу архив кинигэр дылы тириэрдэбит диэн хуоттааппыт. Уонна ону барытын була биир проект курдук туох саҥа стратегия цифровой трансформация диэн ыларбытыр онно ну киллэрэбит буоллаа. Отече анал туох болар буоллаа дии холобура бу ссылкаҕа сигэҕэ угаргар хин бир хаччахтаах тиэкини хас эрэ мегабайт болун терабайт болун дии онтон дьэ бу билигин оҥоруохпут төрдүн тыынчаны бартын киллэриэхпит аны уон сылынан эмиэ барыта туолан хаалын сөп дии. Аха, ну улаатыннаран иһиэххэ наада. Улаатыннаран улаатыннаран иһэр курдук биһиги оҥороммут оннук улаатыннаран Холоро буламмыт диэн бастакы сылга биир тыынча терабайт диэн памяттаах архив ылабыт. Онтон хылай 500 терабайт улаатынан иһэр холобура. А ол туох тиэ? Бәті улаатар кыахтаах. Оборудование диэн. Оборудование була. Онтон компактный була. Холобура DVD ыскаптар болбаттар, хылай костар натох те. Он эти бу центр обработки данных тен бу биһиэхэ республикабыт бар сытка. Биле онно урарбыт тен. Холобура хокон ердебиле бартар хөптөбүһэр ден как раз онно турарабыт тен. Ман кыракы шкаф кудук балан хаалар. Онно Ол эмиэ хынатаннан иген холобура болун сөптөх mesela. Ото бу барыта холобур бу бу кииҥҥэ бар буолар хөптө. Кииҥҥэ бар буолар. Белем Кинилэргэ месте бар буолар. Ол месте би оцифровкалаан бараммы хранение гынан иһэр буолар. Архивпытын оборудование. Архивпыт барытынна бар буолар. Очоҕуна биһиэнэ холобур чө хыл аайы биһи билэр буолахпыт. НВК төһөнү устуон сөбүй, например, аудиовизуальный төһөнү саха киинэ төһөнү устуон сөбүй, ол иһилин биһиги ону былааннааммыт элбэтэн иһиэхтээхпит. Үп харчы көрөн иһиэхтээх. Биһи билигин хаамай сүрүммүт диэн билигин биһи Базаны оҥоруохтаахпыт. Ол иһин биһи бу цифровой технология кииннэрин кытта үлэлэһэммит, билигин бу аудиовизуальнай киин билигин ону барытын хуоттаата, ол иһин үбүн харчытын баардахпытына, ол ылыллан хааллаҕына, отечественное оборудование турда даҕаны, биир туох даҕаны омук оборудованиетыттан тутулуга суох, ону тэрийэн эбиэхтээх. Ол төһө сроктааҕый ол туоххут холобур? Оттон Хас болдьохтооҕун биһи кэлэр тохтобул кэнниттэн билсиэхпит. Кини көрөлтөр билигин отто кэлэр түмэхпитер өссө сэдэх хартыынаны көрдөрүөхпүт. Онон биһигини бирге болу. Уһук Илин регионтан Уралга тиийэ соҕотох идэтийбит аудиовизуальнай нэһилиэстибэни харайан олорор бу киин Дьокуускай куоракка баар. Өссө Россия үрдүнэн, дойду үрдүнэн өссө маннык киэн олус аҕыйах уонна идэтийбит харайыы диэн күн бүгүн улахан дойду үрдүнэн турар кыһалҕа. Бу биһиги устан хаалбыт материалларбыт киинэ буоллун, устууларбыт буоллун, салгыы кэлэр көлүөнэҕэ харыллан тиийиитигэр бу бүгүҥҥү күн сүрүн соруга уонна кыһалҕата буолар. Бу туһунан кэпсэтэбит, төрдүнүккэ тутаҕас 97 студияҕа диэн кэлээриҥ. Угуйка бырахпытын Алексей Семенович ыйыппытыҥ хас сыллааҕы диэбитин да? О, хас сыл иһин сроктааҕы диэн. Ол хранение. Областное хранение. Ол бу били сыыппараҕа көһүүгэ кестер. Онтон иһин бир проблема хаалар. Ол эппиктин курдук пленкатаар өр буолбат хайдахтыгынан. Биһи ону быһаарабыт диэн эмиэ копия оҥоробут хас даҕаны. Сервер бэйэтэ эмиэ резервный хранилищалардаах буолар. Оннук аркайын быһаарпытын сөп. Туона бастакы соруга диэн мен санаабар все-таки сервис оҥоруохтаахпыт норуокка. Оттон доступ билиҥҥи ити стриминговый платформалар бааллар дии. Оннук курдукка тиийэ сатыахтаахпыт дии саныыбын. Уонна ол өттүнэн архив киинэ бээтигэр үп-харчы оҥостон хайдан барыахтаах диэн. Чоҕуна эһиги примерно былаанын Бу маннык билигин үлэ бардаҕына, кини хас эрэ сылынан бу үлэ хаҥардыллыахтаах дуо эбэтэр инник хараллан бара турар дуу? Онтон Ол аһаҕас доступ бар буллаҕына. Харыйа бара турар булла. Тоҕо биир ахсаана элбиирэ булуя терабайтын ахсаана. Онтон улаата тур улаата туруохтаах. Төһөннөн элбэх оччонон үчүгэй була. Кэлэр көлүөнэ бардын көрүн хөп болар буллаҕа дьэ. Онтон сыыппараҕа хараллыбытын кини хин бир носительгэ хараллар була дии. Карт буоллун туох буоллун дии эбэтэр туох эрэ чаһаҥа оборудование. Онтуга эмиэ болдьохтоох булу. Ол иһин Онтон түргэнник улартыахха сөп сыыппараны. Онон үчүгэй буллаҕа дьэ. Холобура Автоматически бэйэтэ система олорто була. Ханнара туора адьаннаана. Киһи уларыйбап уларпап була. Били резервнайтан аалан восстанавливать. Маны дьиэҕэ ыппат туох хардис бодах булла. Кини ону постоянно көрө мониторинг гынар система. Онно ханнара адьаннаана туора хүттээн атын тугуттан восстанавливать иһэр. А так ити железо булан хим бир технически хим бир уһулаан хаҥан угаан диэбит курдук. Просто система это автоматически үлэлиир. Өсө Семенович туох диэти алмаз кырпаттан оҥоһуллубут материал бар диэтин да. Аан дойду билиэн эти ученыйдар үлэлииллэр алмаз кырпаҕар оҥоһуллубут именно манна харт вечный буолун сөптиэннэр. Онон була миханаба Россия ми инник ыҥырыны ыытыахханаада учуонайдарга саҥа маннык киинэни, видеоны харыстыыр өр сылларга хаалларар тугу буларга диэн осынан маннык носители. Холобура бу экраҥҥа көрөбүт бу аҕыс сыл ынараа өттүтүгэр уһуллубут ыһыах. Бу ыһыах 1994 сыллаахха Аммаҕа ыытыллыбыт. Бу били сэдэх пленка. Бу кинопленка качествота. Онтон билигин ол отучча сыллааҕыта уһуллубут видеокассета кене маннык буолбатах. Бэйэ-бэйэтигэр магниттанан хаалар. Ол уһун наһаа элбэх туохто эккириитэ турар болар, өҥө уларыйан хаалбыт болар. Бу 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 кор бу качествота хайдаҕа йолох. Кинопленка бу качествота билигин хаамай качестволаах уонна өр барар диэн бу биһиги көрөн олороммут бу этэбит. Ол гынан баран билигин цифра өтө бу. Эпте цифровой хранение. Эпте дьон барыта билигин цифра устар. Ол элин ол цифраҕа уһуллубуту биһи храни гыныахтаах. Билигин холобур иһитиннэрэ көдөрө компания эбэтэр чааһынай киһи уһулла, ону биһи храни гыныахтаах. Ону оҕолорбут, сиэннэрбит, хос-хос сиэннэрбит көрөллөрүгэр билигин туох буолбутун бу бэһэҕэ Коркин турнирын биһи храни гыныахтаах буолар. Ол храни гынарбытын барыта сыыппыра. Бу ол иһин, ол иһин омук архивтара цифраҕа уһуллубут материаллар кинопленкаҕа көһөрөллөр уонна храни гыналлар на сегодняшний день. Потому что кинопленка диэн это серебро. Отол кинопленка бар да билигин. Айыллар да. Отон ол онну кинопленканы Омук сиригэр оҥоһуллар. Омук сиригэр оҥоһуллар эбит. Онна ол оннук оборудованиялар өссө тахсаллар булла ди. Оттон алата холору билигин бу уһуллубут Экранга көрөҕүн ол ол оборудованияга ол пленканы көрөҕүн холобура. Мин бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиги национальный библиотекабытыгар бу центр тэрийэн арыйан турабыт. Россияҕа хэттис центр буолла. Бу туох диэн биһиги цифровизация киинэ бар уонна буллаана бу биһиги туох бар нэһилиэстибэбитин туохтарбытын кинигэлэрбитин хаһыаттарбытын саҥардар уонна ону чөлүгэр түһэрэн баран өр сылларга хранение гынар киин арылынна. Хакалыттахха онно специалисттер Москва государственной библиотекатын специалисттері кэлээ дибиттэригэр мен ыйыттым анаан минэн бу биһи хайдан буолабытый уонна бу туохпутун хайдах хранение гынабытый диэн. Хэп, например, бу кинигэбит, хэп бу кинигэбитин биһи дьэ восстанови гынныбыт, ону була билигин кинилэр буллаҕына тугу үөрэтэ Бу кинигэни хас биирдии кинигэни хэпте кинопленкаҕа устан баран, ол кинопленкаҕа хранение гынар диэн. Хэп онон буллаҕына ати Россия российская программа оҥоһуллаһыдьар, ону буллаҕына только ханнык фирманы кытта үлэлэһэннэр, омук фирматын кытта үлэлэһэннэр, ол пленканы ыланнар, билигин, например, российскай хранилище оҥоһуллуохтаах. Хэп российскай, ол хранилищены дьэ оҥорорго температурный режимнаах буолуохтаах, 18 градус диэн, хэп холобур 16 градус, 18 градус. Ону бу дьэ бу хака хирэ, онно хөп түбэһэр диэннэр, холобур, ол киин государственный библиотека үлэһиттэрэ онно давай бу хака хирин кытта үлэлэһиэххэ, эһиэхэ бу билигин бу сиэмэни бурдук иин киэнин үлээлэн кэлэн хранение гынар биһиэхэ билигин кииннээхпит да аан дойду. Ол курдук гына манна хака хиригэр бу тымныы тымныыны туһанаммыт манна хака хиригэр бу оннук кинопленкалары холобур оҥоһулуннахтарына ону хранение ону хранение гынар диэн хепте. Именно температурный туга холобур Хас градус болар? 16-18 градус болуохтаах. Бу туох холобур кинопленка даҕаны холобур кинигэҥ даҕаны хранение диэнтэ биир буолар. Ол иһин оннук киин тэрилиннэҕинэ биһиэхэ бу кинигэлэрбитин даҕаны уонна бу кинопленкаларбытын даҕаны хранение гынар киин бар буолан хаалыан сөп российскай. Ити билигин экраҥҥа көстө турар бу күннүк урусырап төрдөн төт сыллаахха хари болу турдаҕына дьон көҕүн көтөҕөрү бу маннык ыһыах ыспытын наһаа чөйдүк устан халбыттар бу быйыл хаҥа булунна ди. Бу туһун өссө сиһилэ тиэхпит биэхэ көрөөччү бар көрүҥ ахайдахтах курдуча качествоны я хериддери харахтар бартын наһаа чөйдүк көстөр. Көрөөччүнү холбаан истэн кебиэххэрэ бу оны маны холбаан миэхэ экраны көстө турдун. Истэбит үтүө кэһэнэн. Мыраҕаларын Роба. кэһэнэн булуҥулуоттан Баалай Иванович Кустаткин тиийдим. Дьара булуннар. Бу урукку архивный документтар ити көрдөххө сибэтмө буолбатах кэнэн баран оттон итиччилүөр уһунну сыппыт материаллар билигин да хотуллубакка сүппэккэ ити көстө туралларыгар ити олох махталары. Билиҥҥи балаһыанньа буолла холобура биһи ручканан суруйбут сурукпут өр сыппат сыыйа хотуллан өҥүн сүтэрэн киһи көрбөт буолан барар балаһыанньата хаатыскабыт биир оннук буолла киинэ материал бу буоллар эмиэ уһуннук сыппат бу балаһыанньаҕа кэлэн кэлэн олоробуттуу дии санаалаахпын. Сытан эрэ барыта сытан эрэ сүтэн сотуллан өҥүн сүтэрэн киһи көрбөт балаһыанньаларыгар тиийэр уһуннук сыппат балаһыанньаҕа тиийэр бу архивнан дааннайдар буоллулар күннээҕинэн эрэ баран иһэбит дуу диэн ити биир бэйэм санаалаахпын. Бу маны бу сүтэрбэт кэлэр көлүөнэҕэ кэлэр кэнчээри ыччакка бу өбүгэлэрбит киэнэ бу көстө турарын курдук кэнники көстө турар сүппэккэ көстө турарын туһугар сыралаах үлэ үлэҕит иһин махтанабын эрэ уонна дөссө төгүл хайда эрэ үйэтитэр үйэтитэр өҥүн сүтэрбэт кэнники кэнчээри ыччакка кэпсээн сэһэл буола турар материаллар олох үйэлээхтик хараллан сүүһүнэн сылларга үйэлээхтик тиэрдэр туһугар мөккүһэ олорор үлэҕит иһин дөссө төгүл махтал барыга булуохтун. Да, бүгүн булуннар эрэ диэллэр эбит. Үтүө махтал. Да, нутуран була ити кырдьык ити көрөччө тегеригер түбэһиннэрин тахол ити быхыс касетейин барта били маннык суураллан халыр диет. Ол уһун кэпсэтииби саҕаланнаҕа ди. Качествоты тугуй ити ити ата Магнитный болан били размагнитис болал хытан эрэ. Билен холобур ити как раз биремеде келлер. Тоҕон ыллаахтар үксэ видео. Ама массовый тоҕуону сылларга сайдан уһулуннаҕа ди. Дьиэлэригэр хыталлар була кассеталар. Дьон хытар да хытар. Хүппэт дилер. Төгөндөн билин көрдөхтөрүн уже качество мөлтөөн турар булуохтаах. Холобура билигин ыраата барбакка холобура били эдэр оҕолорбут тоҕуһун сылларда оҕолорбут СВО-ҕа баран тураллар дии. Бу кинилэр дьонноро кэлэллэр. Бу видеокассетаны аҕалаллар уонна хаатыр оҕобут били кыра эрдэҕинээҕитин маннык көрө сылдьыахпыт диэн. Хомойуох иһин кинилэр хаачыстыбаларын номнуо үһүппүт. Ол кини дьиэлэригэр сөптөөх харайыы суох. Оһорохтор кинилэри били ортотугар кэлэн баран били тохто сыстыһан хааларбыт. Кини пленка буолла, магнитная лента. Аха, инне гынаары били сөптөөх качествота суох буолан кини ыһытыйан ымайан бу даже ол тоҕус сыллардааҕы ВХС кассетаны билин сыппыраҕа таһаарар эмиэ наһаа уустуктардаах буолла. Ону биһиэхэ оннук эмиэ холобура биир үлэбит көрүҥэ баар хэп размагничивание диэн. То холобура биһити сытар DVD хранилищебытыгар DVD кассеталар, өссө бета кам диэннэр бааллар. Бетакам. Аха, ити DVD да кассеталары да илэри барытын ол оннук эрэ гыннахпытына. Аха, ол үлэни оҥоробут өссө. Бетакамын эмиэ магнитынан. Бетакам эмиэ кини эмиэ магнитнай Дивикам диэн бар. Дивикам бар, бетакам бар. Олору барытын оннук холобура ди специалист, ону размагничивание диэн үлэни эмиэ ыытыахпытын наада. Оннук кассетаннан наһаа элбэх бар, ону техническай отделга барытын төптөрү таары манна кашайдааммыт, төптөрү таары эргиттэхпитинэ эрэ бу магнит арахсар буоллаа дии. Онтон Былааҥҥа ыламмыт үлэлэһэбит оннук холобур. Ата эхе улууска хайдаҕа ити? Ол иһин бир барыта Улууска кыллыбат буоллаа дьонуктара. Биһиэхэ аҕалан туттараллар. Оборудованиелара хоох буолла. Эн тутаҕын эрэ диэ. Биһи тутабыт. Оччо манна аҕалан. Биирдиилээн дьонтон инник эмиэ размагнитить. Ону холобура ити биһи буоллаана ити биир маннык проблема баар өссө биһи улуустартан холобура улуустар биһиэхэ туттарыахтарын баҕараллар хэп ону биһи барыларыттан оннук хомуйар туохпут суох холобура биһи бартан ханна аҕаламмыт ону мунньуохпутуй да өссө ыла сатыыбыт холобура биһити улуустарынан бараммыт бэйэбит ити телестудиялар хабыллаллар урукку били биллиилээх дьоннор уһуллубуттара уһулбуттара айын баар буолаллар биһи өссө утары бараммыт ылабыт гынан баран элбэх баайын оннук коробканан тугунан аҕалабыт уонна дальше үлэ ыытабыт баар буолуон наада. Сөп. Билигин эмиэ кылгас тохтобулга барыахпыт. Кырдьык үйэ наһаа түргэнник уларыйар. Холуура бу мин 10 сыл үлэлиирим тухары бетакам кассетаттан саҕалаан дивикам, онтон кыра камераларга билигин олох да кассета туһугустар кыахтаахпыт. Онон итинник харайы бу бүгүҥҥү сүрүн кыһалҕа. Кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Аудиовизуальнай нэһилиэстибэ национальнай киинигэр түрдэнтэн тахса тыһыынча киинэ видео докумуон хараллан сытар. 1996 сыллаахха биһи бастакы президент Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан бу киин тэриллэн, күн сокуон тахсан, тосхоллор оҥоһуллан, биһиги устуулары бу кэлэр көлүөнэҕэ тиийэригэр үлэ күүскэ барар. Оттон бүгүҥҥү сүрүн кыһалҕа бу архыыбы, бу докумуону салгыы кэлэр көлүөнэ тиэрдиигэ хайдах үлэлиэхтээхпитий диэн. Онон бу түһүмэхпитигэр тохтоло суох сүрбэһитим үтү сута барыахпыт, онон эһиги эмиэ кыттыһарын диэн ыҥырабыт. Бу түһүмэхпитин дьэ көрөөччүттэн саҕалыахха. Истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло, эфиргэ баргын. Алло. Алло. Түрдүн 238 97. Аха. Сөпчер ең кэлэриҥ быстан халбыт буолаах. Дьэ, ити кэпсэтиибитин салгын барыахха холобура оччотугар буоллаҕына сүрүн биһи быһаарар кыахпыт дьэ тугуй диэн көрө олоробутуй. Бу билиҥҥи баар кыһалҕалар улуустарга тахсыы буоллун, харайыы буоллун, ынык быһаарар суолгут тугуй? Холобура мин этэбин да итинни бу хас биирдии улууска эбээтигэр бэйэлэрин киинэ докумуоннарын бэйэлэрин миэстэтигэр түмүөхтээхтэр. Хэп ол ханнык эрэ орто халматтан холобура бу буолуох кэмигэр биһиэхэ кэлэннэр ити материалы кыайан ылбаттар. Хэп ол ол быһаарыллыан наада улуустарга миэстэтигэр аны туран буолланна билигин хас биирдии киһи дьонун төрүччүтүн туһунан кинигэ суруйар. Дьэ бу манна куйаар кодтар киллэрэ сатыыллар. Онтулары миэстэтигэр сыпыраланан көспөтөх буоллаҕына кинилэргэ эмиэ уустуктар үөскүүллэр. Ону барытын Бу Саха сирин национальнай киинэ дии-дии ол хас биирдии ыал дуу тэрилтэ дуу устубут тугун барытын биһиэхэ аҕаллахтарына бу эмиэ туох буолла таһынан тахсыы буолар. Ол уһун биһи этэбит дии сырыы аайы миэстэтигэр хайаан да маннык киинэ видео архивтар баар буолуохтаахтар. Ону бу холобура Нам даҕаны холобурун ылан бу музей иһинэн. Биһи барыта биир ийэлээхпит аҕалаахпыт диэбиккэ дылы биир хармааннаахпыт, биир билэрбит көрөрбүт культура министерствота. Ону итини өһөпкө дьаһаннахпытына биһиэхэ бу улустарбытыгар кини видео докумуоннар түргэнник үйэлэрэ арый уһуо этэ. Самый боростуой ыйытыы хэп. Холобура видеохостиннар баллар дете билин Рутуб боллун, ВК видео боллун ди. Итилер була сервердері хайдагай. Инне ан дойду киһи барта тугу багарбытын угара. Оннук кыахпыт суох биһугар. Тон ону бардын терийхен аны. О, эти туох хос кинилер сервердахтары. Тон простой, стандартный, то горячего хранения сервердер. Отунне тыгынчаннан күнгө тыгынчаннан видео кири буллады. Олата хас эме терабайт батан сытыр бу. А то бартын олох ну, распределенный манык тох центр обработки данных баллар. Онна буллагана системалар буллагана перераспределяют эту нагрузку. Холбран YouTube-ка киргерме оны касты херден туруп булади, кирер сирен. Олехин онук же бартын оңордоктур де. Аны биһи Ото того хосен архив оңорор кыга хогуш. Ол видео хостен оңороллар битти тогора. Осен дойдур дүнен дедин деп. Это коммерческий проекттер была. Бихим коммерческий проекттер. Чылах. Ачылах была. Бені біле хүрін вопрос бітем қолбара технология бар. Би булана бияха хәп түбәһәр ол технология она хөнәтнең удымыр булган дигән бюджетка охсуак кына дигән аны вариант күҗүнер булак дип билен. Теге бу Хачытыгар кэлин. Хачытыр ми вопроста. Ото эти хостенерге угар кых барды биһиге. Не бу хакына куна архив бытан ити холобра би безопасность бар була. Бу холобра би киновидео документтер була. Ити холобра би история. Аны холобра инде интернетка барактакына общий доступ бараткан кылдык сыя була. Име атыннык туртан халы били булачы дикинелер уолалар, зулгатыннык тураралар, чолох атыннык история көстенкелер. Ити сыя дем. Биһи боллаана онно Олен онно кугабыт. яха архив дем. Бена основной качество манна хатар. Бә базытыр. Антон били через сайт келенер туу көрөлдөр. Мында кыркы тохтар бала бе тизердер онда контент онда көрөлдөр кинер мында видео бар ити поисковинан булай. Холна искусственный интеллект холбан хуруяр була мандык мандык наден, он тугунан видеоны примерно мандык мандык партия бе көддөрөр. Аны ол пользователь көрөн бара, ол бу механатын уже үчөй качество беха этер була, оны через сайт он уже. Чау бу холора кене аңарда сусту битер видео бол бакка бу документ ден. Статуста. Ден документ статуста. Кине документ. Документ. Биһи холовра ти Осы кине доступ документтар бут мәне сыпаттар, биһи холовра архив бутер, биһи архив боллак битчи, биһи архив статустах тәрилтебит. Биһи караяр, түмер, пондабытын қаңатар сыллах бут. Оны хаком бутан сыннай ден, оны хүрүн сыннастах ден. Уникальный, сыннай, оны ден Ол солталахтар. бартын киллер дебекке. Оны те этәре гына ол документтар бутыгар, ологоран биһиги те кине туохтар устабыт, передачалар устабыт, использование дем болар холовра, атан для общего доступа, да, ол антукайдар бытын эти рутубка угабыт, социальная сеть угабыт. Сүрүн кайсыта летопись тем бол. Кинолетопись. Кинолетопись тем Холор эме биһиге бар, ха. хаяларга ханнар урунический урухую көрөп батта. Былыргы киһи уруһуйдан хаалар бутун. Ол курдук калин кэлүннерге бу летопись Сахарин историята халан халыктах. Олор бу Афанасий Иванович министр болон олор бут кеме. Кайсыры я кини сени көрүө халуу. Жо сена хүрүннән эттекка маннык болар хеп. Холобор Россия үрдүнән бу аудиовизуальный сценас үксә барта архивтарга бар. Бияка бастакыннан оны билеген хоготок бу Дальний Востокка Забрала аудиовизуальный киннәкпит. Бу бихи нехилестүөп болар, бу бихи национальный достояние болар диэн тиэханады. Бу холобур киин тэриллэн биһиги бу чаанай дьон устуутун онна бу биһиги телевидениебит, радиобыт устууларын бартын билеген биһиги бу тыс кииннэн хепте көрөн истен онна өр сылларга бу холобур үйэтитен олорор кииннээхпит септе. Бу кииммит болар билиңҥэ аныгы үйэ ирдэбилинэн биһиэнэ бу цифровой кэмҥэ эппиэттиир гына үлэни ыытыахтаахпыт. Онна мин эппитим курдук ити биир өттүнэн биһи кинопленкалары хараньыгынарбытыгар сөптөөх туох температурный режимнары хаяммыт, онну максимально биһи ухуллубут кинопленкалары хараньыгынахтаах. Кин солтата, Да. сынан үйетитиге дем. Үйетитиге, тону культурное наследствоны үйетитиге, холобур биһи национальный библиотека бытыга цифровой центр терилибита хиббек кихыллаакка. Аны була бу ити туох терилинне Россия культуратын культура министерствотын өйбүннән кийин библиотека, российская библиотека өйбүннән биһи национальный библиотека бытыга центр туох терилинне именно бу кинигени онна каралла туох бан бу кумаага каралла хытар сыаннаспытын көрөр истер кийин хепте. Ол кийин оны бу билеген бу биһиги аудиовизуальный кийиммит, оланы биһиги республика бытыгар бу туох бар культурный, духовный сыаннаспытын бартын үйетитерге үле ситимнээхтик барар. Ога ман хайда хаан багар боларын курду бияха Холобур үп харчы тиийбэт, дьиэ уот туохтаммат, ол илин бу аудиовизуальнай киин бу дьиэтэ уота баһаарыллыбытыгар мин бырабыыталыстыбаҕа үрдээн махтанабын. Бу өр сылларга туруорсубут туохтара дьиэ баһаарылынна. Билин бу дьонно режим биһи олохтооммут барытын дьэ холобур холобур тымнытар системаны оҥорон бу мин цифраны кытта үллэһэммит дьэ ол сервер игин барытын баардахпытына үлэ ситимнээхтин барыахта. Уонна үлэбит биир сүрүн Билигин экраҥҥа көстө турар бу Путинцев Эдуард Путинцев устубут. Бу алтонус, беонус, сеттонус таһыллардаах буолуон сөп. Маныаха буллааны билэ ааспыкка Аркадий Михайлович биһи докумуон буолла ол киирдэ харайабыт эрэ диэн буолбатах. Бу кини докумуон буолан таххарыгар ол эксперт үлэлииллэр. Бу кимнээх илдьаллары? Бу хаһан уһуллубутай? Бу ол эксперт бээтэр олорон буолбакка, бу хас биирдии көрөөччү бээтэ бу манна кыттыыны ылар. Билигин бу элбэх баҕайы көстүү буолан ааста, манна бэйэлэрин эмиэ булан көрбүттэрэ буолуо. Аха, бу ким туох буолар. Ол эрэ кэнниттэн дьэ бу киинэ докумуон диэн, архыып докумуона диэн госреестрга киирэр. Чээн билин биһи көрөөччүлэр бүтүн ыҥыраҕын. Кими көрбүккүн, билбиккин информация бар булайтаҕын. Биһиэхэ кэлэн этиэххэ сөп. Болок хаҥа кадрдар буоллар. Оны була улахан спортивный спартакиада буола турар. 5-6 хыллаах, 5-6 хыллаах спартакиада бу. Миирнэйдер мэ хаҥаластар. Бу эмиэ кинопленка олуһун качествотын көрүҥ 5-6 хыллаах. Биир стадион бутта бу? Бу Саха хире, Маннааҕы стадион, аха. Бу була интирехинэй баайы киинэ докумуоннар. Быйыл биһиэхэ Эдуард Путинцев диэн архитектор бар. Ол архитектор уола Константин Эдуардович аҕалан туттарда. Бу аҕата буоллаана биэһин биэс сылтан уонча хыл манна Саха хиригэр үлэлээбит. Үлэлээбитэ олорбута архитектор үлэлээбит архитектор. Аха. Уонна бэйэтэ бу устубут игин кадрдара. Эсек архитектор быһытына итин нуучча театра боллун, гостиница Ленаны туппут. Ити тутууларга бартыгар кыттыспыт киһи болар, уонна бу бээтин көрүүтүнэн устубут материала. Бу күннэргэ кини Эдуард бэти көтөн кэлиэх Константин. Арсын кэлэр. Хасын, хасын уже кэлэр. Арсын кэлэр, уонна өйүн туох бола презентация болар. Средаға холобура бу туохха. Бу кадрдар презентациялары болуқтақ. Дьон Сергей кыттыылаах общественностька. Уонна бу би аудиовизуальный кииммит биир сыала хоруга диэн аһаҕас буолуохтаах диэн. Кинилэр була дьоҥҥо холобур бу бар архыыптарын барытын, кадрдарын барытын билиһиннэрэр, көрдөрөр доступность буолуохтаах билиҥҥи үйэ туһунан. Наачу көрүп кии көрөн олоруох курдук. Пехтование кытта бар эбит. Маны барытын кини бу хайдах курдук да харайбыт бу сыллар тухары. Бу биһини салта оны сыл. Харайбыт. Отон бэйти дьиэтигэр ол Эдуард Путинцев биһиэхэ аҕалан туттарар буоллаа дии. Оттон аха бэйэтэ аҕатын тугун бу оцифровкалаабыт Москваҕа. Көрөөччү бар. Эфирге таһарабыт, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Здраволорон. Здраво. Ага, мен бу Мария Слепцова, Мария Михайловна Слепцова ден Дьокуускай куораттан саҥарабын. Мен была бу аудиовизуальный киин үлэһиттерин профессиональный күннэринэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна биһиги олох эдэр сааһыгар олохтон туораабыт аҕабыт Слепцов Николай Егорович тыһыынча тоҕус жүз аҕыс сылларга дьонун, сэргэтин, биир дойдулаахтарын, устубут пленкаларын бу тэрилтэҕэ биэрэммит оцифровкалатан ыламмыт наһаа долгуйдубут, наһаа үөрдүбүт, уонна наһаа махтанныбыт. Уонна бу кадрдарга иһин суолталаах устуулар бааллар диэн дии саныыбыт. Ол иһин биһи бу кыамтар үлэһиттэригэр олох наһаа улаханнык махтанан тураммыт өссө кинилэргэ улахан ситиһиилэри баҕарабын, ону этээрибин. Махтал. Махтанабыт Мария Михайловна. Түмүгэ. Түмүгэ ити аһаҕас үлэ түмүгэ дьэ бу дьон эрийэн кэлэн. Быйыл дьиэ кэргэн сыла буолла дии. Ону буоллаана аҕыс сылларын ырааччыларыгар биле оҕолоро хаҥас колаа киирэһи дьарын устуута диэн аны буоллаана бу Нам улууһугар сельские игры. Бұны же биле эппитин курда Аркадий Михайлович куру спортивный тохтырәһинерге бар булла. Кини биле факел туза нехере диэн. Бэйтин билбетаға. Аркадий Михайлович. Консультаннабыта. Консультаннабыта. Бэйтин билбетаға кини кадрга бар. Мен эти осынан бу культурный нехелестиби карайы условията хайдах тәреллиэҕин Америка хаджан көрбүтүм. Нью-Йоркка хаджаммын ити Орто дойду кииримин музей естественной истории диэн бар. Олар ылбыттара, Уонна эппиттэрэ, харчынан ылаҕын дуу, эбэтэр туох баҕалааххын диэбиттэр. Ону буолла мен эппитим, давайте миэхэ фондаҕытыгар киллэрэҥҥит, иэхольсон туун көрдөрүн диэбитим, хомуйбут материалы. Аллараа баҕайы сир анныгар баар фондаҕа ынырыктаах температурный режимҥа улахан баҕайы манна истиэнэлэр арыллаллар, кнопканы баттаатаххына, уонна ол маннык улахан баҕайы дьааһыктары арыйа эрэ көрдөрбүттэрэ. Саха сирин материальнай культуратын да. Артыскатынан. Ох, дьиннээх таҥастара хаптара. Онно хронист Туох баар илин кэлин кэбиһэрдэрэ, предметтэрэ. Бүгүн уурбут курдук. Ол таҥастар саптар барыта. Туох баар ол материальнай курдук. 1894 сыллаахха хомуллубут улахан материал Саха сирин туһунан. Ити билигин музейга экспозиция быһыытынан турбут ээ. Нью-Йоркка. Нью-Йоркка, да, скорее всего, да. Олор бу ол бу Онно чэй көрбүттэр. Ойуун тугун таһаараннар хайдах туруктааҕый диэн мииттэн ииппиттэр. Мин, конечно, ойууҥнааһыҥҥа специалист буолбатахпын, оҕунан билэр билэр билэргин диэ. Билэрбинэн кэпсээбитим онно. Ол онно көрбүтүм, хайдах курдук бу маннык бүгүн сытарын курдук хара гыналларын. Ол оннук условия биһиэхэ тэриллэр. Сөп, оттон бил эһин нэһилиэнньэни кытта үлэҕит бэрээдэгэ хайдаҕый? Ити ол хас эрэ сыллааҕыны булбуттар эбит дии. Онтон биһиэхэ сыл аайы ити кинолетопись Якутии диэн күрэх тэриллэр. Бу манна биһиги сынтырбытыгар араас элбэх киһи аҕалан кини туттарар. Бу кинилэр аҕалбыт материалларыттан биһиги кинолетопись Якутии күрэхпитигэр кытыннарабыт. Аны дьоннор бары биһиги быйыллары тэриллибит тэрилтэ буолбатахпыт, бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэннэр аҕалаллар. Ону кинилэр кинопленканы да аҕалаллар, бу сорохтор 8-миллиметровай отой оҥорбоппут. 8-миллиметровай диэн хас биирдии ыалга баарын кэриэтэ эбит урукку кэмнэргэ. Онтон оҥорор учуот туора бар буолуна диэбит. Онтон боллаана 16-лааҕа аҕаллахтарына бу Мария Михайловна кэргэнэ холобура Орто Халыма эбит. Онно Орто Халыматтан бу Дьокуускай эҥээр кэлэ сылдьан ол эмиэ тустаах дьоннорун устубута. Отой үчүгэйдик бэйэлэрэ төһөннөн хаачыстыбалаахтык ураллар даҕаны оччонон үчүгэй буолар. Ампаарга ытаан игин. Уонна өссө биир эмиэ Амматтан биир бабушка кэлэ сылдьыбыта. Ол кини эмиэ аҕалбыта бу кустуктурап материала диир. Кустуктурап буоллаҕына кинилэргэ кэлэн хонон өрөөн ааспыт уонна эмиэ кинилэр кыра оҕолорун да ол номнуо биоһунтан тахха хаастаах кыыс буоллаа дии. Ол материаллар нигин аҕалар. Онон нэһилиэнньэни кытта үлэлиирбитигэр биһиги эттибит бу фондаларга арахсабыт диэн. Аха. Оччо билигин кимиттэн баҕарар тутаҕыт? Тутабыт барыларыттан. Аха, уонна онтон это оцифровканы эмиэ оҥоробут. Бу видеокассетаны холобура биир чааһа биллэн турар туох буоллааны үпкэ хаччыга турар, биир чааһа биэс мөһөх дии. Аха, ону ол аны туран били этиллибитин курдук ол үс чаастаах биир видеокассета. Онуоха буолланна бу специалистар эмиэ тиийбэттэр. Биһи тэрилтибит ол дьиэннэн отунан эрэ буолбакка специалисталарынан эмиэ хаҥаан иһиэхтээх. Аха, ол оператордарбыт аны туран биһи эмиэ хатыр эмиэ уста хатыыбыт. Били эпиккэ дылы бары аҕалан туттарбаттар. Ол кэритин биһи бэйэбит устубут оператордарбыт үлэлэрэ баар буоллахтарына биһиги дьоммут кэлэн көрдөхтөрүнэ бу маны ылалларыгар допустара түргэн буолар. Аха. Үһү буоллаҕына барыларыттан тутабыт диэн буолбатах эп. Холобура ити семейнай архивтарын игин платно оҥорон биэрэбит. Ну, оцифровкалыахтарын сөп. Онно прескураннаахпыт ити Росархив тугунан расценкатынан барыта барар да. А так уонна биһи бу Саха сиригэр Саха сирин историятын туһунан материаллары тутаһатыыбыт. Холобура биһи Маннык мөөлө баран сөбүттэ. Холобура билигин биллэр буолбут дьон чабыс кыхтаас спортсменнар ордаҕынагалар бар булагалын. Ол оннук аха биһи туохпут биһи булаанаттан ол фондабытын харайабыт уонна биһи хаҥатар сыаллаах популлади поисковай үлэни ыытабыт холобура биһиги бу Саха сирэ урут ити Иркутскай вот студия устубут материаллара да холобура кинерге хараллаһыталлар ити Москванан атын да Россия куораттарыгар бааллар биһи олору кытары үлэлэһэбит аудиовизуальнай архивтаах архивтары кытары үлэлэһэбит уонна онно көрдүүбүт. Көрөөччү бар, эфирге тахсабыт, эстебит үтүө кэһэнэн. Алло, здорово, Здорово. Бабырскаттар муас килэбин. Эстебит. Дьон норуот туу көрүөн баҕарарын дигинэн кэпсэтиэхтээх бол. Магний деген туһунан буолбакка, оппулен харабыл карайытын туһунан буолбакка. Сэбиэскэй Союз геройа сүрбэттэн тахса буолла хаҕарыгар. Хаҕарыгар буолар түөрт зааппаах мэдээллээх биир киһилээхпит. Түөрт зааппаах мэдээли түөһүгэр иилиммит биир саха баар. Корякин Николай Никентьевич диэн киһи. Ол туһунан киинэ уһуллубута. Мария Марина Владимировна Кононова ол туһунан хоруйбута. Ону хаста да көрдөстүм. Мин бу Николай Николаевич барахсан үйэтин тухары суоппардаабыт киһи түс зааттаах медаллаах киһини көрдөрүҥ саха дьонугар таһаарыҥ диэтэххэ олох туох эрэ туохтуур бобуулаах киһи курдук олох таһаарбаккыт дии. Тоҕо ити ити дьон боростуой дьон көрдөһүүтүн толорбоккутуй диэн ыйытабын. Субуот туһунан ыйытар да. Ох, ити уһуллубут урукку киинэ бар, ол ону биһи билэн турар ол архыыппытыгар харалар була биһи эмиэ бэйэбит архыыптаахпыт ол ол биһиэхэ сытар. НВК-ларга оттон биһи бүгүҥҥү кэпсэтиитибит буллаана бу эрдэ уһуллан хаалбыт киинэ докумуоннары кэлэр кэнчээри ыччакка хайдах сөптөөхтүк харайан хаалларыахпыт туһунан кэпсэтэ олоробут. Онтон ити баар киинэлэр холобура көрүөн баҕарар киһи холобура бу киинэ да оҥорон таһаарар буоллаҕына биһиэхэ ким эрэ аҕаллаҕына ол уһуллубут докумуон баар буолар. Аха, онтон ол кини устубута онтон баран ылын дии биһи эн устубут үһүгүн ону аҕал диэбэппит. Аха, онтон бу НВК-н даҕаны холобура бэйэтин пуондатыгар төһөлөөх элбэх материал баара буолуой. Онуоха эмиэ бу биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибит хаамай оруннаах кэпсэтии буолла. Кинилэр накопителлэрэ эмиэ барыта туола турар. Онуоха бу хаха иһигэр биир доступунай диэххэ. Ким баҕара туһанарыгар бу именно цифровой технологиялар кэпсэтиилэр хаамай сөптөөхтүк таҕыста. Холобура, НВК биһиги источники комплектования буолар хөп. Холобура, эһиги эмиэ биһиэхэ инник киинэ докумуоннаргытын, тоопсайынан устууларгытын биэриэхтээххит по закону дьиҥинэ. Сокуон быһыытынан Да, сокуон быһыытынан биэриэхтээхтэр. Ону биһи эмиэ кинилэр элбэх материалы эмиэ биэриэхтэрэ дии. Биһи ону эмиэ ханна билэ эмиэ ылар кыахпыт эмиэ проблема буолан хаалар. Биирдиилээн туохтар редактордар устубуттара холобура Иннокентий Михайлович Слепцов буоллун, Анатолий Петрович буоллун, Гоголев буоллун. Саха фильмнары эмиэ холобура. Кинилэр фондалары бэйэлэрин ааттарыгар фондалаахтар. Бу фонд тэриллэр буоллаҕына кини авторскай праватын бэйэтэ дьаһайдьар. Бу кинилэр хаама хөпкө аҕалан туттараллар. Ол бэйэлэригэр магниттанан ыппакка эрээри, кинилэр материалларын кинилэртэн ыйытыга суох ким да туһаммат. Билигин национальный архив бар диһэ, киниэхэ кумаахы докумуоннар. Ону бартан хаһан дьон суруллубутунан көрөр буоллаҕына, билигин сайдыы бара турар кэмигэр бу цифровой технология сайыннаҕына бары киириэхпит. Көрөччү бар эмиэ, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Да-да. Истэбит эфирге таҕыстыҥ. А? Эфирге баргын, баһалыста истэбит Барбын, барбын. Ыйытыгын биэр. Алло. Саҥар, саҥар, эфирге баргын, саҥар. 14 саастаах киһиэриэбин. Ити көрдөрөр ыһыаххыт мин өйдүүрбүнэн 45 сыллааҕы кыайыы ыһыаҕа Бурҕаҥҥа ыытыллыбыт курдук. Онно 5 саастаах ийэбин батыһа иллибитим ити сурук боллур Ресветнигэ курдук этэ, этэ кэпсээбиттэрэ даҕаны. Онон баҕар алҕас буолар, 44 сыллаах эһэрии бара турдаҕына наһаа ыһыахтыы иһиллибэттэр курдук кэпсииллэр дии. Ону чуолкайдаарыҥ эрэ баһаалыста. Ити Бурҕан ыһыаҕа быһыылаах. Аха. Махтал эрийэн кэлбиккэр. Аха, махтал. Бу буоллаҕына, бу 1944 сыллаахха диэн Аммаҕа буолбута олох чуолка сөп. А так кини ити көрөөччү буоллаҕына боппуруоһа ити бүтэһик кадрдарын кини көрдө. Ити бүтэһик кадрдар буоллаҕына Уус Алдаҥҥа буолбут били кыайыы ыһыаҕа буолбут кадрдартан киирэн монтажтанан биэрбит буолуохтарын сөп. Бу ыһыаҕынан холобура биһиги Быйыл бу муус устарга булан аҕалбыппыт. Онтон дьэ үөрэтэн, элбэх учуонайдары кытары үлэлэһэн, консультаннары кытары үлэлэһэн, бу аммалар олох бэйэлэрин дьоннорун, ити олоҥхоһуттарын, барыта биллэр дьоннор. Манна биһи описание бөҕөтө, үлэ бөҕөтө ыыппыппыт. Быйылгы олоҥхо ыһыаҕар игин презентацията буолбута. Олус элбэх мероприятияҕа Чэчи устууга ол Бороҕон кэнники киирэн Бороҕон киинити кэннитир киирэн хаалбыт буолуон сөп. Бу маннык ити поисковай үлэ ыытарга эмиэ олус то судургу этохчилер биле арый ыарахаттардаах той эргин ол аха били Красногорскайга көрдүүрбүтүгэр 1904 эрэ сыл диэн бар. Туохтаана уонна атын туга хуох суруга буота. Ити бу Красногорскай киинэ хаартыска Анна Владимировна бэйэтэ баран итиннэ үлэлээбитэ. Итиннэ буоллаҕына ити дьоннор мунаараллар дэһэ кыайыы ыһыаҕын киинэ буолуо диэн. Ким Егор Спиридонович Шишигин, краевед. Кини буоллаҕына бу аҕыһын сылларга Москваҕа революционердар музейдарыгар сылдьыбыта. Манна буоллаҕына ким Емельян Ярославскай кэргэнэ Клавдия, аха кини онно үлэлиир этэ. Уонна бу Егор Спиридоновичка буоллаҕына альбом биэрэр. Бу 1944 сыллаахха мин Москваттан Саха сиригэр бу Громадзинскай диэн кинооператор кытта командировкаҕа дьииппиттиир. Онно кине хартыска түһэртээбит. Ону болланы Егор Спиридонович барахсан бу олохтон барган аҕай иннигэр бу 2002 хүрбек кыһыллаахха кинигэ оҥорон таһаарар. 1944 сыллаахха Амма ыһыаҕа диэн. Биһи боллааны өссө ол кинигэ баарын билбэппит. Уонна дьэ күнүстэри түүннэри бу Анна Владимировна, Марфа Валентиновна экспертнай отдел бэйэ-бэйэбитигэр дьэ билэбит биһиэхэ 1946 сыллаахха кыайыы ыһыаҕа диэн киинэ баар. Киһи барыта билэр көрбүтэ. Ону ол биир оператор 44 сыллаахха кэлэн устар уонна онно баар кадрын бу 46 сыллаахха кыайыы ыһыаҕа киллэрэр буоллаҕа дии. Аха, уонна кинилэр баран иһэннэр хас даҕаны иһиргэ усталлар. Бу Саха сирин төрүт культуратын сөргүтүүгэ диэн ол бииринэн эрэ бүппэт буолла. Ол кинигэ быйыл өссө саҥардыллан Олоҥхо ыһыаҕар сүрэхтэммитэ. Биһиэхэ өссө биир көрөөччү бар. Алло, истэбит үтүө кэһэнэн. Түмүктүүр көрөөччүнү истэн кэбиэххэ. Истэбит. Роба. Истэбит. Мен маннык боппуруостаахпын. Цифровой архив туһунан үчүгэй передача. Дигинен саахаланан кэпсээбиккит болар били дьоҥҥо үчүгэй биэрии буолуо эбит. Маннык боппуруостаахпын. Ити маан Бочуурап түүн олтон эмиэ ыйытан көрбүттэрэ буолаа Билиҥҥи цифровой архив объема төһөнүй диэн секретный данные буолбатах буоллаҕына. Холоро сыыппаранан үчүгэй быһааран биэрин эрэ, холоро биэрии түмүктүү таарыйа. Цифровой данные холоро бини архивы төһөнү ылыан сөбүй, объема төһөнүй, мощностьпыт хайдаҕый, башы биһи итини цифровой кыамтабыт хайдаҕый диэн. Сөп, махтал эрин кэлбиттэр. Дere. Ото мин этиэм де, Лаура, билиҥҥи туругунан биһиэхэ цифровой формакка 491 терабайттен материал бар, киновидео материал. 491 терабайт, ол 500 тыһыынча гигабайт диэхэ борсойдук эттэхэ дьон өйдүүр булаа дии. Билиҥҥи туругунан бар уже оцифрованный. Тугубут хранение эти эппипи DVD дискалар. Биле хаҥа эти система хранения данных ыллахпытына цифровой формат ону угабыт бастатан туран онна холобура сразу же бастакы бир тыһыынча терабайкалы улаатынар кыахтаахпыт уже оцифровкалаан. Онтон була биһи аршоппун бу сыды кытта аахпыппытынан биһиэхэ 3 тыһыынча терабайт 30 сылга дылы хеп булуон хеп диэн республика архивын хомуйарга диэн. Онно эмиэ холобура оцифровка моментальный буолбах була. Хеми бириэмэ барар онно хаһан ол ВХС-тан ду кинопленкаттан ду көһөрөргө маны түргэн туох буотах үлэ буотах хим бир кэминэн улаат ону холобура 30 сылга дылы 3 тыһыынча терабайт диэн цифровой формакка киинэ видео архивпытын толоруохтаахпыт диэн ыаллаахпыт былаан быһыытынан. Ото ол билигин 3 тыһыынчаҥ иллэҥ турар. Отон 4 тыһыынчаҥ оһуллубут, 3 тыһыынча иллэҥ. Бага ол этерем 491 терабайт бар. 500 терабайт. 500 терабайт диэхэ. Ону 3 тыһыынчалы улаатынар кыахтаахпыт диэн. Архив бар диэн. Материал бар диэн. Ону бартын оцифровкалаан уохтаахпыт диэн. О, тоол онтукайын туох була дии, материалгынан туолан халыы дии билген ону бартын. Онтон хим бир халгы салгыы олата, хим бир кураанах халбат була. Кураанах халбат. Мен холобура көрөн төһө баарын онтукайбыт холобура системамыт улаатынара кыахтаах. Төһө төһө багар. Ото опсайынан чэ биир имтихаллаһып билигин туох ол цифровой архивацияны оҥорор кыах бар, онно туох суол бар диэн билигин. Түмүк этебит. Хайдах болуп дейдин. Түмүк этиэх кара. Атон билигин кэмҥэ бэйэбит российскай технология бар. Онон биһи холобур республика ыллаана биһи онно үлэлэр кыахтаахпыт. Материалбыт ныры кэлбэх, онтон көтөн бартын Аччытыгар таһардаха суммата биллер ду? Суммата биллер. 72 миллион тыл холобура боростойдун кыллахантан онтон дальше хайдах бар улаатын хеп булаа. Очо бастык олугун ондукун олук хөптен тагында. Жер Афанасьевич, итинне депутаттар өйөхтерин нады болар да? Тон бассан туран биһиги аудиовизуальный кииммит, биһиги сыыппара министерствобит өйөбүлүнэн бу маннык туоҕу расчеттар уонна программаны оҥордо. Ону бу туох диэн этиэххэ Ол депутаттар өйүөхтэр эгин диэн буолбакка биһи уопсайынан ону өйдүөхпүтүн наада. Бу биһиги нэһилиэстибэбитин үйэтитэргэ уонна кэлэр көлүөнэ хаалларарга биһи бу системный үлэ ыытыллар диэн ситимнээх үлэ. Ол ситимнээх үлэ биир хайысхатынан буолар аудиовизуальный наследствоны бу үйэтитэргэ бу киин иһинэн хайаан даҕаны оннук программа үлэлиэхтээх. Махтанабын кэлэн ыдьыттабыккытыгар бу курдук Иван Спиридонович Жараев атынан аудиовизуальный нэһилиэстибэ киинэ сайда турарыгар баҕарабыт. Көрсө хадера.